Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqdzeq navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nuisar of-eu daefzir-euq garkawv mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, nawr maqaer, ngar maqaer, tiqjeq-iq khanq maqlanr, tiqjeq-iq maqnoeq shaq ni, nuima nuinoeq yawshar shar laer taef-aer jawrmawf daefmawf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni nuima nuinoeq maqshar-aer, khanqlanr lanr-aer, nuisar maqya nyani guv-eu gav-eu lafkhoer daefluf-eu myaq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, noeqtmq-eu tiqjeq-iq maqpov mawrnya-aer, aqcawq-euq lafkhoer haw, yawqha-euq lafkhoer hawkhof le laer, hawhaw-aer sharnoeq-eu nuinoeq lafkhoer, aqcawq-anr maqkeuv, aqcawq-anr maqdur keuv ler nya-eu jeq ghawqmya jeq mawrlar-eu mirnae, ghaq baqduq jav-awr, nuima nuinoeq maqshar nyani guv-eu gav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 30 lafkhoer-eu, nuisar of-eu jeq-aq, mawrdo-anr jawrshar bidov-awr myavnav-eu jeq-aq, shaqyoeq bipeuq ir-eu nargawr mae laer boftaq-euq mae. Nuisar of-eu jeq smq dzer jaq-anr taf mae. Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer ya tsaqler ya joerler-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha ya tsaq ya joerler-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq naeq-aer ya tsaq ya joerler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer ya tsaq ya joerler-eu jeq mae. Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqtsaq maqjoerler nar, nuisar of-eu jeq tiqjeq ghae-awr nae-iq maqya nya-a. Teumirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awq. Yeqsur Kali-anr ghoe nar, Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu nuisar of-eu jeq yawmyaq mae. Nuisar of-eu jeq biya nyani, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq gar mr-eu ghaq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, Yeqsur Kali lafkhoer nae Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler ghaq-euq mae. Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler ghaq-euq ma laer, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler-eu garma danlar-euq-aq, Yeqsur Kali baqdanae mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler-eu garma-aq, tiqkanr danr-eu taefmae. Garma tanqkanr-aq, Yeqsur Kali mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, nuisar bi of-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf naeq-aer tsaqler joerler-eu lafkhoer daef nar, nuisar of-eu lafkhoer daefnya mae. Nuisar bi of-eu Miqyaer nawmaf yawqghaq navluf naeq-aer jawr taef-a laer, Lormav yawhuiq 15 yawnyir 33 lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui Miqyaer naeq-aer tafler joerler-eu lafkhoer jawr-awr daef nar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr, nuisar of nuisar ya-eu jeq maqcaevler ni Miqyaer bifnya-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 48 yawnyir 18 lafkhoer hawsher. Aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq geuf ngae, nuisar of-eu jeq ya-eu mae. Nawmaf ngaq-euq dawq narhaq geuf lawnmr-aq, nuisar of-eu jeq lawrgawv lof-aer yoerle-awr, yawtsaq yawdawr iqmalavshav irluv lof-aer dzae taef-a laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqhar yawqha ya tsaq ya joerler-eu nuima mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq heu-aq, Kalizaq-euq nuima-anr bi uvlanr ngae, nuima sarlar nya-eu mae. Kali-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr laer, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, jawqjawq lanrlanr-aer lafnyir paw jav-eu jeq keuvle teurle-eu jeq-anr maqhaw ni, aqdui aqdir nuisar of-eu jeq yanya ni guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nae bi uvlanr nar tsaq mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer-eu, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Nawmaf yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq sharngae maqaer, aqcawq-euq gharduq sharngae maqaer, nawmaf sharmawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-awr nuima noeqmuiq noeqsar lar paq-aer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 27-anr hawsher. Nuima sarlaevni ghae-eu jeq ngar nawmaf-anr biftaq yaf-eu ma. Ngaq-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr bif yaf-eu khoer, mirtsaqzaq bif-eu lof-aer bif-eu maqngeur. Nawmaf-euq nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq yanr, guv-eu khawf taqguv laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae bif-eu nuisar of-eu jeq-aq, mirtsaqzaq-euq nuisar of-eu jeq-anr maqdur-eu aqjox-aer maqdur-eu nga laer aernar, Yeqsur nae bif-eu jeq-aq, aqjeq keuvle teurle-eu khawf nuima sharnya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq yanya ni dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Nawmaf mirtsaq khoertav jawr ngae, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr tsaqler joeler-eu jeq mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq-anr maqdur ler-eu maqmuiq-eu laer maqngeur-a. Aerkhawf, maqdur ler-eu khoer maqmuiq-a laer noeq-awr maqtsaq maqjoe ler-eu jeq ghawqmyani javluf mae. Tsawrjeuq tsawrca maqdur ler-eu mirnae, nawr ngar khoer heu laer daeqbir daeqpav mr-awr guirdeuv deuv nya-eu mae. Smrmuiq hawr-eu irsaq baw-awr, nuima huiq nuinyir nyir-eu jeq jav, nuinoeq sharnoeq-eu beugar-eu jav-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq caevdzaq nya-eu mae. Khoeruqtaf, aqli hawr-eu aqbur maqdur ler-eu mirnae, hawteq hawdoer-awr yaeqbawq-aer janr-eu jeq khawf jav-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar nar, kharjawr urlar-euq tsawrhaq deuq-aq, tsawrjeuq maqtser pav ni, aqli aqbur laer maqbeugar ni, dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq ghaq lof-aer pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq, Heqlaqsar tsawrhaq laer maqbeugar, yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq laer khawf maqpar beugar mae laer, Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu mae. Maqbeugar-eu khoer-aq, jan-eu jeq-anr taf mae. Aqbur aqli miqzaq yoyaq yaqkhav bawle laer maqbeugar-eu jeq-aq, jan-eu jeq tiqjeq taef mirnae, jan-eu jeq tiqkawv lof-aer tafler-eu mirnae, khoergar aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf mae. Aqdui tiqghaq nav naeq-aer maqtsaq maqjoer ler-eu jeq tiqjeq na jav nar, nuima maqshar. Maqtsaq maqjoer ler-eu jeq-aq, nuima maqshar-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqtsaq maqjoer ler-eu khoerjeq nae aqdui-euq nuisar of-eu jeq khoeqgeuf nya mae. Jarlif heu-euq lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Nawmaf-euq navni jav-eu jeq-anr-aq, nawmaf khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni daef laer aer-eu mae. Aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf-eu lafkhoer, maqtsaq maqjoer ler-eu jeq jav ngae, aqdui naf-iq maqjav-eu jeq laer baw-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu deuq-anr aqdui teunav nav-aer khanqlanr-eu-aq, gardanr maqtsoeq-a. Aqdui naf-iq maqjav-eu jeq-aq, teunav nav-aer khanq maqlanr ni yataq coer-eu mae. Aerkhawf, aqdui naf-iq jav-eu jeq-anr-aq, aqdui khar ghaenya-eu lof-aer laejae-awr nae tsaqler joerler ni yamr-eu mae. Khoerlof-aer mr nar, tsaqler joerler ngae, nuisar yanya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Nuisar of-awr yawdaef daefni aqjox-aer yajanr ta. Tiqtiqjeq-aq, Miqyaer-euq sarjax-anr yaghof shawq nya mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nuima sarlaevni ghae-eu jeq ngar nawmaf-anr bif yaf-eu ma. Ngaq-euq nuima nuisar of-eu jeq ngar nawmaf-anr bif yaf-eu-aq, mirtsaqzaq bif-eu lof-aer bif-eu maqngeur. Nawmaf-euq nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq yanq, guv-eu nuima khawf taqanr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq nuisar-aq, mirtsaqzaq bif-eu nuisar-anr maqdur-a. Aqjox-aer maqdur ta laer aer nar, mirtsaqzaq bif-eu nuisar-aq, tiqjeq nav mr-euq mirnae ya-awr, lafnyir paw pyeuflar-eu jeq-anr dawqpaeq taq-euq mirnae maqya-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq nuisar-aq, aqdui tiqjeq nav mr-euq mirnae mrya-euq jeq maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr lafsawq tiqjeq lof-aer bifnaeq laf-euq nuisar of-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, lafnyir paw pyeuflar-eu jeq-anr jav-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-euq lafkhoer dawv-anr naeqlaf-euq nuisar mirnae byov-ir-eu maqbaw-aer khanqlanr-eu jeq hawr-eu guv-eu jeq-anr ghaqler-eu nuisar of-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq geuf mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Tsawrhaqzaq aqjeq mirnae nuisar maqov nga laer narhaq gar yawkawr kawr-aer ya aer khof nar, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu mirnae mae laer aerkhof naeq nya mae. Aqjox-aer ya aerkhof ta laer aer nar, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae guv Eqdeq yarkmr-anr bijawr ngae nae baelar-euq mae. Khoergar nae nar, iqnan keuvni Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu jeq pyeufluf mae. Tsawrhaq yawbae khoerguv-aq, aqli ghaq, aqdaq, aqbur ghaq, erbav laer kur-eu mae. Aqnyaf dzerzaq Eqdeq yarkmr lafkhoer Miqyaer nae bijawr luf ngae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-aer yawlaeq mr-euq khoer-aq, taq pyav dzaq laer aertaq-euq arsiq arbawr, khoerbawr-euq arsiq pyav dzaq-eu mae. Khoerbawr-euq arsiq pyav-awr dzaq ngae, maqnarhaq ni mr-euq yawlaeq mawrlar shaw-eu mae. Maeqtsoeq maqdm luf-eu lawrhawr nya laer siqle-awr, shafdawr-awr khanqlanr-eu jeq, nuima maqsar-aer guv-eu jeq pyeufdov lar shaw-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui-euq khoertav khawf, shafdawr-eu jeq, khanqlanr-eu jeq hawr-eu nuima maqsar-aer guv-eu jeq yapi yabaf-awr yadaq-eu mae. Teumirnae heudeuq-anr ghaqler-eu Miqyaer-anr aqdui yaghoe mae. Heudeuq-anr ghaqler-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq yamawr nar, Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 119, yawnyir 165 hawr-eu 167 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq yawrdawq khofdawq-anr gaq-eu deuq-aq, nuisar yadui dui-awr tiqjeq-iq aqyawfmaf-anr maq lavcoeq nya-a. Ngar nawq-euq dawqjawr-anr yawr gaq-awr narhaq geuf ma laer aer-eu mae. Mrmyawq keuka yawqjeq navluf, aqgeu jeq aqgar ymq-eu laer ymqduq ymqyar jav-eu lof-aer durni, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr aqjox-aer bidaef bijawr-awr, aqjox-aer bimr bishar-eu laer sharnoeq jir-awr baenaeq laf-eu nga laer Jarlif-anr nae siqlar-eu mae. Miqyaer-euq dawq aqdui-euq daefzir-anr taf-eu garkawv deuq yawqjeq navluf aerghaqni maeqtaq-eu mae. Jawrmuiq jawrshar dov-eu pyurshuir myawqganq yawfjir teq-eu cawqcawq taf-eu jeqgaf jeqka mr-eu garkawv heudeuq taef-aer maqngeurni, aqjeq aqjox-aer yamr-eu yawqjeq navluf Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yaerdawq nar shardawq ghov ngae, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq ya mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq-anr hageuf laer aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha nae mrbanq mrlaeq-eu jeq jav-eu mirnae, yarkhaq dar gar yadaq mae laer guv-awr khanqlanr luf nar, nuisar maqya nya. Nuisar yani iqbax pyaeq-eu Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu jeq-anr Hageuf-awr nuima sarlar laer aer-eu mae. Mirka sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr dur-eu Miqyaer nuighaq maqjawr-a. Cawv-ir byov-ir taq-euq nawq-euq tsawrhaq-euq iqbax-anr nawr pyaeqnaeq-eu mae. Nawr-aq, aqmyanluf nuima paerpaer-aer maqjawr ni maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr bimawr-eu lafkhoer, nawr nuikhanr shir-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-euq iqbax pyaeq-awr, tsiqshawr naeq mawf-eu lafkhoer, aqdui iqbax aerdov laf ngae, iqbax pyaeqnaeq laf-eu laer Miqyaer dawqluf-eu mae. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq-anr dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gheurtuq lar. Maqpar guv ma, arnavni yashaq haw. Nawq ngaq-anr gharduq-awr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq-awr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. taqduq ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq, Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq, Miqyaer-aq ngar-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqduq ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq, Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq, Miqyaer-aq ngar-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqdzer navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqduq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mqdzeqdzaq